Luna di april ta e luna ku nos ta para extra ketu na dje, pasobra ta e luna tokante prevenshon di abuso i negligensia di mucha. Esaki ta un luna ku ta wòrdu opservá eigenlijk originalmente na Merka. Nos tin 4 aña kaba ku nos a adoptá, ban pone asina, nos a adoptá e luna aki, e manera ku ta wòrdu opservá na Merka, i nos a skohe pa diferente aktividat. Dus ya pa 3 aña kaba nos tin un kalender ku nos ta pone sea ku charla, sea ku kampaña. Nos normalmente nos ta lansa tambe un produkto nobo. E aña aki ya kaba nos a lansa posternan di kiko ta abuso di mucha, ku eigenlijk ta destiná pa wòrdu kolgá den klas. Aktualmente nos tin esaki na spañó. Nos ta trahando duru pa por haya fondo nesesario pa publiká esaki tambe na papiamentu i ingles, den futuro tambe hulandes. Esei ta e produkto ku nos a saka te ku e aña aki. Danki na e sosten tambe di UNHCR, nos por saka e poster na spañó i pronto, fin di luna, nos lo saka tambe un eigenlijk un spot ku nos a saka 2 aña pasá na papiamentu, nos tambe saka na spañó tambe, pa asina hasi nos material mas aksesibel na komunidat. Dus den luna di aprel atrobe aña aki nos tin diferente aktividat, varios charla, kolaborashon ku Sentro pa Hóben i Famia i nos ta kolaborá tambe, nos tin un stagiair di aña 3 ku ta organisá un tayer huntu ku un kompañera di YMCA. Anto nan a organisá un charla di un tayer di 3 anochi eigenlijk ku ta destiná pa mayornan, ku lo enfoká riba diferente forma di abuso di mucha. Dus esakinan ta charlanan ku eigenlijk ta yen yen. Esunnan pa Sentro pa Hóben i Famia, mi ta konsehá komunidat pa bai tira un bista un ratu riba kalender òf bishitá e Facebook page di Sentro pa Hóben i Famia. Wak kua ta e charlanan ku bo ta haya interesante i registrá awe mes pa asina no keda afó. E aktividat pa mucha di skol, e luna aki nos tin nos stagiair di aña 2 ku ta bai kuminsá bai skol, nan ta bai skol ku e poster nobo ku nos a kaba di lansa. Anto nan ta bai splika eigenlijk un poko mas di kiko ta abuso di mucha, kiko ta e formanan kon esaki ta mustra. Pasobra ta asina ku ban bisa tin ora muchanan nan ta biba den un ambiente ku ta inseguro òf un ambiente violento, pero nan mes no sa. Dus esaki bo por bisa di un manera awor normalisá un tiki. Anto te ora, por ehèmpel, un fundashon bin skol anto duna charla, e por ta respetá mi mes, pero e por ta un otro partner di nos, anto e ora nan ta manera: "Hey, esaki ta pasando ku mi na kas." Anto e ora kon. Dus p'esei ta importante pa eigenlijk di trempan kaba muchanan ta haya informashon tokante kiko ta violensia i nan sa tambe ku, hey, eigenlijk esaki ta pasando ku mi, mi ta bai bisa un persona di konfiansa ora pa yuda. E idea no ta tambe pa spanta muchanan, bisa: "Ok, nos ta bai saka bo for kas," òf un kos asina, no, pero nos ke pa e famia haya ayudo. So tin ora ta extra informashon e famia mester i vooral sosten, pa asina e kosnan kana un tiki mas mihó den e kasnan.